Nyob zoo peb tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, kuv yog niam Tshaj Kub Lauj, xav Vajtswv txoj moo zoo los ntawm peb cov Minnesota, Wisconsin Hmoob WMU. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus rov qab tuaj nrog peb kawm Vajtswv txoj lus ua ke hnub no. Ua tsaug rau nej lub sij hawm es nej mob siab kawm Vajtswv txoj lus. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej kom nej yuav paub Vajtswv txoj lus zoo, nej yuav txawj ua nej lub neej haum Vajtswv siab. Vas thiv tas no peb twb kawm loo tshooj 2 tiav lawm. Vas thiv no peb yuav pib loo tshooj 3, peb yuav kawm nyob ntawm loo tshooj 3 nqe 1 mus txog nqe 8. Es yog nej muaj Vajtswv txoj lus no ces peb yuav nyeem ua ke. Kuv yuav muab nyeem ua lus Meskas tas, kuv mam nyeem ua lus Hmoob ces mam li txhais lub ntsiab rau peb sawv daws kawm ua ke. Es Vajtswv txoj lus nws hais li no: What advantage then is there in being a Jew, or what value is there in circumcision? Much in every way. First of all, the Jewish have been entrusted with the very words of God. What if some were unfaithful? Will their unfaithfulness nullify God's faithfulness? Not at all. Let God be true and every human being a liar, as it is written, so that you may be proved right when you speak and prevail when you judge. But if our unrighteousness brings out God's righteousness more clearly, what shall we say? That God is unjust in bringing his wrath on us? I am using a human argument. Certainly not. If that were so, how could God judge the world? Someone might argue, if my falsehood enhances God's truthfulness and so increases his glory, why am I still condemned as a sinner? Why not say, as some slanderously claim that we say, 'Let us do evil that good may result'? Their condemnation is just. Lus Hmoob nws hais li no: Yog li ntawd nej xav hais tias cov neeg Yudais tsim txiaj dua lwm haiv neeg los? Lossis nej xav hais tias qhov ua neeg ua kev cai txiav tsis muaj nuj nqis dab tsi los? Kuv qhia rau nej hais tias yeej muaj nuj nqis kawg li. Qhov ib, Vajtswv muab Vajtswv tej lus rau cov neeg Yudais tuav, tiam sis cov neeg Yudais muaj qee leej tsis kam ua raws li Vajtswv tej lus. Yog li ntawd Vajtswv yuav tsis ua raws li tej lus uas Vajtswv hais los? Vajtswv yeej yuav ua raws li xwb los sav. Txawm yog txhua tus neeg uas nyob hauv qab ntuj no puav leej dag huv tib si los Vajtswv yeej tsis dag. Raws li twb muaj lus sau cia rau hauv Vajtswv phau ntawv lawm hais tias, sawv daws yeej paub hais tias koj hais tseeb. Thaum luag thuam taug koj zaj, sawv daws yuav pom hais tias koj tsis tau ua txhaum thaum koj hais lus. Nkauj Qhuas Vajtswv tshooj 51 nqe 6. Tiam sis yog peb tej kev txhaum ua rau sawv daws pom tseeb hais tias Vajtswv yog tus ncaj ncees, yog li ntawd peb yuav hais li cas? Peb yuav hais tias qhov uas Vajtswv rau txim rau peb, Vajtswv ua tsis ncaj los? Kuv qhia rau nej hais tias tsis yog li ntawd. Yog Vajtswv ua tsis ncaj, nws yuav ua li cas muaj ntsej muag txiav txim rau tej neeg hauv qab ntuj no? Tiam sis yog kuv ua tsis ncaj, ua rau sawv daws pom tseeb hais tias Vajtswv yog tus uas ncaj, thiab ua rau sawv daws Vajtswv tau ntsej muag, yog li ntawd ua li cas Vajtswv tseem yuav rau txim rau kuv no? Ua cas tus ntawd tsis hais tias peb cia li mus ua txhaum kom peb tau qhov zoo? Txawm yog kuv tsis tau hais li ntawd ib zaug li los tseem muaj qee leej thuam hais tias kuv hais li ntawd. Vajtswv yeej yuav rau txim rau cov neeg uas ua txhaum ntawd raws li tsim nyog lawv raug. Cia peb thov Vajtswv tas peb mam li kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Vajtswv ntuj peb leej txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, Vajtswv, koj yog tus uas zoo kawg nkaus, koj yog tus uas nyob mus ib txhis, koj yog tus dawb huv, tsim nyog peb qhuas thiab fwm koj tib leeg xwb Vajtswv. Koj yog tus tuav lub ntiaj teb no, koj yog tus tsim lub ntiaj teb no. Peb ua koj tsaug rau lub sij hawm hnub no peb los kawm koj txoj lus Vajtswv. Koj yog tus uas ncaj ncees, koj yeej ua raws li koj txoj lus hais Vajtswv. Neeg ntiaj teb yog neeg txhaum, lawv thiaj li yog cov tsis ua li lawv hais xwb Vajtswv. Thov koj foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus hnub no, kom yuav to taub koj txoj lus zoo Vajtswv hais tias koj yog tus uas ncaj ncees. Vajtswv cia koj tus Ntsuj Plig ua tus siv mus yaus lub qhov ncauj qhia koj txoj lus kom yuav tseeb thiab yuav meej, es kom sawv daws thiaj li yuav to taub Vajtswv. Es yuav muab koj txoj lus hnub no peb yuav kawm cob rau ntawm Tswv Yexus koj lub npe uas zoo kawg nkaus li. Amees. Lub ntsiab es hnub no peb yuav los kawm yog hais tias Vajtswv yog tus ncaj ncees. God is righteous. Vas thiv tas no peb twb kawm lawm xwb pov lauj hais tias cov neeg Yudais yog lawv ua kev cai txiav ntawm sab nqaij tawv xwb, lawv yeej tsis yog cov neeg Yudais tseeb, lawv yeej tsis dim li. Yog hais tias lawv tsis ua kev cai txiav los ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig hauv lawv lub siab, cov neeg uas ua kev cai txiav los ntawm Vaj Ntsuj Plig hauv lawv lub siab lawm, lawv thiaj li yog cov neeg Yudais tseeb. Txawm yog lawv tsis yug los ntawm nqaij tawv es yog neeg Yudais los yog lawv ua kev cai txiav hauv lawv lub siab lawm, ces Vajtswv suav hais tias lawv thiaj li yog cov neeg Yudais tseeb. Peb twb kawm lawm thiab hais tias yog yus ua kev cai raus dej xwb, yus yeej tsis dim ib zaug li. Qhov yus mus church los yus yeej tsis dim ib zaug li. Qhov uas yus dim yog yus muaj Tswv Yexus nyob hauv yus lub siab, es yus thiaj li ua kev cai raus dej, qhov no thiaj li ua tau rau yus dim. Ces thaum xwb pov lauj qhia cov lus tas li no, nws yeej paub lawm hais tias muaj ib co neeg yeej yuav nug hais tias, yog li ntawd es yus ua kev cai raus dej los tsis dim, yus ua kev cai txiav los tsis dim, yus yog neeg Yudais los tsis dim, es yog li ntawd muaj nuj nqis dab tsi es yus ho los ua ib tug neeg Yudais los yus ho ua kev cai txiav muaj nuj nqis dab tsi? Cov lus nug no xwb pov lauj yeej paub lawm hais tias thaum nws qhia li vas thiv tas nws qhia ntawd yeej muaj ib co neeg yuav nug xwb xwb li. Nyob ntawm Loos tshooj 3 nqe 1 mus txog nqe 8 no thiaj li yuav teb cov lus nug uas neeg yuav nug no. Nyob ntawm nqe 1 no nws yuav nug hais tias muaj nuj nqis dab tsi es kuv ho yog ib tug neeg Yudais, muaj nuj nqis dab tsi es kuv ua kev cai txiav, tej no tseem ceeb dab tsi, es yog hais tias cawm tsis tau kuv no ho muaj nuj nqis dab tsi thiab? Xwb pov lauj yuav teb cov lus no. Nyob ntawm Loos tshooj 3 nqe 1 mus txog nqe 8 no nws muaj plaub lo lus nug diam. Nyob ntawm nqe 1, nqe 3, nqe 5 thiab nqe 7 yog cov lus nug. Nyob ntawm nqe 2, nqe 4, nqe 6 thiab nqe 8 yog cov lus teb. Ces peb yuav los ntsia qhov lus nug thib ib es seb nws hais li cas thiab xwb pov lauj teb li cas. Cov neeg ntawd lawv hais tias yog li ntawd muaj nuj nqis dab tsi es yus ho yog neeg Yudais, muaj nuj nqis dab tsi es yus ua kev cai txiav? Tej no ho tseem ceeb dab tsi yog hais tias nws cawm tsis tau yus, yus pab tsis tau yus? Peb ib txhia yuav nug hais tias yog hais tias kuv mus church es kuv tsis dim, yog hais tias kuv ua kev cai raus dej es kuv tsis dim ho muaj nuj nqis dab tsi thiab? Xwb pov lauj los teb nyob ntawm nqe 2, xwb pov lauj hais tias muaj nuj nqis heev li, rau qhov Vajtswv muab Vajtswv cov lus rau nej no na. Nej yog cov uas tau hnov Vajtswv txoj lus, nej yog cov uas muaj hmoo es tau hnov Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus yog txoj lus uas cawm neeg txoj sia, Vajtswv txoj lus yog cov lus uas Vajtswv hais kiag zoo li nej twb hnov Vajtswv lub suab kiag. Es Vajtswv cov lus no yog txoj uas qhia txog Vajtswv txoj kev cawm dim, qhia txog neeg txoj kev txhaum, qhia txog Vajtswv txoj moo zoo, qhia txog Vajtswv tus tub es Vajtswv txib los cawm neeg txoj sia. Es yog hais tias nej yog ib tug uas mus church ces nej twb tau yog ib tug uas hnov Vajtswv txoj moo zoo. Nej yog ib tug uas yog neeg Yudais ces nej paub txog Vajtswv tej kev cai. Nej yog ib tug uas ua kev cai txiav ces qhia tau hais tias nej twb paub Vajtswv tej lus Vajtswv kom nej ua. Nej yog ib tug uas ua kev cai raus dej ces qhia tau hais tias qhov no twb yog Vajtswv xav kom nej ua. Nej paub Vajtswv txoj lus. Tus neeg uas paub Vajtswv txoj lus ces nws muaj txoj hmoo yuav los ua Vajtswv ib tug me nyuam. Es qhov uas nej yog ib tug uas los paub Vajtswv txoj lus, qhov no yog ib txoj hmoo uas zoo heev li, rau qhov muaj ib txhia neeg lawv twb tsis paub Vajtswv txoj lus, lawv tsis paub hais tias lawv yog neeg txhaum, lawv tsis paub hais tias Tswv Yexus yog leej twg, Vajtswv txoj kev cawm dim yog dab tsi, Vajtswv txoj lus uas cawm neeg txoj sia yog dab tsi, lawv tsis paub li. Es lawv yuav puam tsuaj mus, lawv yeej yuav tsis dim li. Tiam sis nej cov uas twb los paub, twb los hnov txog lawm, es yog hais tias nej tseem tsis ntseeg thiab ces yog nej tsis dim ces nej yeej tsis muaj cai yuav chim rau Vajtswv li, nej yeej chim rau nej tus kheej mas thiaj li tsim nyog xwb, rau qhov nej twb hnov tiam sis nej tsis ntseeg. Qhov uas nej ua kev cai raus dej twb qhia tau rau Vajtswv hais tias nej ntseeg Vajtswv, es nej mloog Vajtswv txoj lus, es nej paub hais tias nej yog neeg txhaum, es nej tuag rau nej tej kev txhaum, es nej ciaj rau ntawm Vajtswv lawm, es Vajtswv yuav tsa nej sawv hauv qhov tuag rov qab los hnub uas nej txoj sia tu. Qhov uas nej ua kev cai txiav twb yog ib qho uas qhia hais tias Vajtswv twb muab nej txiav tawm ntawm cov neeg txhaum lawm, es Vaj Ntsujplig los nyob hauv nej lawm, Vaj Ntsujplig txiav nej lub siab, muab lub siab tshiab rau nej lawm, nej paub Vajtswv txoj lus. Qhov yus niaj hnub mus church twb yog qhov yus mus mloog Vajtswv txoj lus uas cawm neeg txoj sia, es yus thiaj li hnov txog Vajtswv txoj moo zoo. Qhov no yog ib txoj moo uas zoo heev li, es yog li ntawd ua cas peb thiaj li suav hais tias tsis muaj nuj nqis? Vajtswv txoj lus yeej yog txoj lus uas cawm neeg txoj sia. Qhov uas neeg tsis dim tsis yog hais tias tim Vajtswv txoj lus, tiam sis qhov neeg tsis dim yog tim neeg xwb, vim neeg lub siab txhaum, neeg lub siab phem, neeg tsis kam txais yuav Vajtswv txoj kev cawm dim xwb. Xwb Pov Lauj thiaj hais tias nej cov uas tau hnov Vajtswv txoj lus, tau paub Vajtswv txoj lus, nej yog cov muaj nuj nqis thiab tseem ceeb thiab muaj hmoo heev li, es nej thiaj li tau hnov. Peb yuav tsum suav hais tias peb yog cov muaj hmoo heev li, yog peb yog cov paub Vajtswv txoj lus, peb yog cov los hnov txog Vajtswv txoj moo zoo lawm, cas yus yuav muaj hmoo ua luaj li? Tsim nyog yus ua Vajtswv tsaug kawg siab kawg ntsws kawg plab kawg plawv, es Vajtswv pub yus tuaj nyob lub teb chaws vam meej, tuaj nyob lub teb chaws es yus pe hawm Vajtswv, yus paub Vajtswv txoj lus, es yus tau hnov txog Vajtswv txoj moo zoo, yus thiaj li dim yus lub txim. Qhov no yog ib qho uas zoo kawg li. Qhov lus thib ob es cov neeg yuav nug lawv hais tias, es muaj ib txhia neeg Yudais lawv twb tsis ntseeg thiab. Es yog hais tias muaj ib txhia lawv tsis ntseeg ces qhia tau hais tias Vajtswv kuj tsis ua raws li Vajtswv cov lus hais tseg. Rau qhov Vajtswv hais rau Anplahas hais tias Vajtswv yuav yog cov neeg Yixalayees tus Vajtswv. Vajtswv xaiv Anplahas los ua Vajtswv haiv neeg, Vajtswv yuav yog lawv tus Vajtswv. Ces muaj ib txhia yuav hais tias yog peb hais tias cov neeg Yudais es lawv ua kev cai txiav tiam sis lawv ho tsis dim, ces yog li ntawd ces txhais tau hais tias Vajtswv kuj tsis ua li Vajtswv hais. Yeej tsis yog li ntawd xwb. Pov Lauj hais tias yeej tsis yog li ntawd. Vajtswv yeej yog tus tsis txawj dag, neeg ntiaj teb thiaj li yog tus uas dag xwb. Vajtswv yeej yog tus uas ua raws li Vajtswv txoj lus. Puag thaum ub Vajtswv cog tseg li cas Vajtswv yeej ua li ntawd. Tiam sis nco ntsoov, qhov uas yus yog neeg Yudais tsis yog hais tias yus yug los ntawm sab nqaij tawv es yus yog neeg Yudais, tiam sis qhov uas yus ntseeg Tswv Yexus, qhov uas yus muaj Vaj Ntsujplig los nyob hauv yus lub siab lawm, qhov no yus thiaj yog tus neeg Yudais tseeb no na. Yog vas thiv tas no peb twb kawm li ntawd lawm. Vajtswv yog Vajtswv, Vajtswv yeej yog tus tsis txawj dag. Yog Vajtswv tseem txawj dag thiab ces Vajtswv yeej tsis yog Vajtswv. Peb cov neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, peb yog cov uas peb hais tas tiam sis peb tsis ua li peb hais. Peb yog cov neeg txawj dag, ces peb txawj dag ces peb tej zaum peb xav hais tias Vajtswv yuav yog tus uas txawj dag ib yam li peb thiab yom. Vajtswv yog tus uas yeej tsis txawj dag li. Vajtswv yog tus uas ncaj ncees, Vajtswv yog tus uas paub qhov tseeb, Vajtswv yog tus uas ua qhov tseeb xwb. Yog li ntawd Vajtswv thiaj li yog Vajtswv, vim Vajtswv yog tus uas ncaj ncees, nws yuav txiav txim ncaj ncees, vim nws yog tus uas paub hauv neeg lub siab hais tias neeg lub siab phem li cas, neeg yog tus txawj dag li cas. Lo lus nug thib peb yog nyob ntawm nqe 5, nws hais tias, tiam sis yog peb tej kev txhaum ua rau sawv daws pom tseeb hais tias Vajtswv yog tus ncaj ncees, yog li ntawd peb yuav hais li cas yom? Peb yuav hais tias qhov uas Vajtswv rau txim rau peb, Vajtswv ua tsis ncaj los? Kuv qhia rau nej hais tias tsis yog li ntawd xwb. Pov Lauj hais, muaj ib txhia yuav hais tias yog hais tias kuv ua txhaum, thaum kuv ua txhaum lawm, es qhia tau hais tias Vajtswv yog tus uas ncaj ncees, thiaj li pom hais tias Vajtswv yog tus uas ncaj ncees no ces yog li ntawd Vajtswv yeej txiav txim rau peb tsis ncaj lawm. Neeg yuav hais li ntawd puas yog? Xwb Povlauj tias yeej tsis yog li ntawd. Qhov uas nej ua txhaum es nej paub hais tias nej ua txhaum es vim Vajtswv yog tus uas ncaj ncees, ces twb tsim nyog nej tig los cuag Vajtswv, los lees nej lub txim, los txais yuav Tswv Yexus ua nej tus Tswv Cawmseej es nej thiaj li yuav dim nej lub txim. Qhov uas nej paub hais tias nej yog neeg txhaum thaum nej ua txhaum, qhov ntawd twb yog Vajtswv yog tus uas ncaj ncees es nws muab qhov ntawd tso rau hauv nej. Tiam sis mas nej lub siab phem, nej tsis paub hais tias thaum nej ua txhaum, tus uas nej ua txhaum loj tshaj plaws ces yog Vajtswv ntag. Vim Vajtswv yog tus uas dawb huv, Vajtswv yog tus uas ncaj ncees, ces txhua yam kev txhaum uas peb ua hauv lub ntiaj teb no, thaum peb ua txhaum ces tus uas peb ua txhaum loj tshaj plaws rau yog Vajtswv ntag. Txawm yog hais tias tej neeg nyob hauv lub ntiaj teb no yuav ua phem li cas rau peb los Vajtswv twb hlub peb ua luaj. Vajtswv twb cia Vajtswv tus Tub los hauv lub ntiaj teb no, es Vajtswv twb txib Tswv Yexus los tuag theej kuv lub txhoj lawm. Es yog kuv tseem tsis txais yuav Vajtswv txoj kev cawm dim thiab ces yeej tsis tsim nyog kuv yuav liam los yuav nug Vajtswv li ub li no li. Yog hais tias hnub no Vajtswv muab kuv pov rau tom ntuj tawg, es kuv nyob ib txhiab ib txhis tom ntuj tawg yeej tsim nyog kawg li lawm, rau qhov kuv yog ib tug neeg txhaum tiag tiag li. Nyob hauv kuv lub siab kuv yeej paub hais tias kuv yog tus neeg txhaum loj npaum li cas. Yeej ncaj ncees es Vajtswv yuav muab kuv pov rau tom ntuj tawg tag ib sim neej. Qhov no yog qhov ncaj, rau qhov kuv yeej paub lawm hais tias kuv yog ib tug neeg txhaum. Peb twb kawm los lawm, yeej tsis muaj ib tug neeg uas zoo li. Txhua leej txhua tus yeej yog neeg txhaum, txhua leej txhua tus twb raug Vajtswv txiav txim lawm. Vajtswv yog tus uas yuav txiav txim ncaj ncees pub rau peb txhua leej txhua tus, peb yeej paub li no lawm. Peb yeej tsis muaj ib tug yuav hais tau rau Vajtswv hais tias, Vajtswv, kuv yeej ncaj es yeej tsis tsim nyog kuv mus nyob ntuj tawg li. Yeej tsim nyog kawg li qhov Vajtswv yuav muab kuv pov rau tom ntuj tawg. Vajtswv yuav yog tus tau koob meej, Vajtswv yog tus tsim nyog tau koob meej, tsim nyog sawv daws qhuas thiab fwm, tiam sis kuv xav mus txeeb Vajtswv lub hwj chim no los ua kuv tug. Qhia tau hais tias kuv lub siab no yog lub siab phem heev li. Thaum Vajtswv rau txim rau kuv lawm, Vajtswv yog tus uas rau txim ncaj ncees. Xwb Povlauj hais li no, Vajtswv yog tus uas yuav txiav txim ncaj ncees vim Vajtswv yog tus uas ncaj ncees na. Peb noob neej ces peb yeej tsis txawj txiav txim ncaj ncees li, rau qhov peb yog neeg txhaum xwb. Peb tsuas txiav txim raws li peb lub siab txhaum no xav xwb, tiam sis Vajtswv yog tus uas yuav ntsia hauv peb lub siab, es Vajtswv yog tus paub hais tias txhua leej txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj ib tug yuav ua haum Vajtswv siab li. Vajtswv tsim nyog muab peb sawv daws pov rau tom ntuj tawg tag ib sim neej yeej tsim nyog kawg li. Tiam sis vim Vajtswv txoj kev hlub nkaus xwb Vajtswv thiaj li txib Tswv Yexus los hauv lub ntiaj teb no. Es yog leej twg ntseeg Vajtswv tus Tub ces tus ntawd nws yuav dim nws lub txim. Yog tus twg tsis ntseeg Vajtswv tus Tub ces nws yeej yuav tsis dim ib zaug li. Hnub uas peb txoj sia tu, yog peb tsis muaj Tswv Yexus los ua peb tus Tswv Cawmseej, ces peb yuav mus sawv ntawm Vajtswv lub xub ntiag, ces Vajtswv yuav txiav txim rau peb raws li ib puas tsav yam peb twb ua tau los lawm. Yog peb tsis muaj tus Cawmseej es yuav los cawm peb ces kawg peb lub txim yuav muab peb pov rau tom ntuj tawg. Qhov no yog txoj kev txiav txim ncaj ncees tsim nyog peb sawv daws raug. Tej zaum peb ib txhia yuav xav hais tias, o, kuv yeej yog ib tug neeg zoo, kuv yog ib tug uas yeej tsis tau tua neeg, kuv yog ib tug neeg es muaj nyiaj muaj txiaj sawv daws hwm kuv, kuv yog ib tug neeg es hlub lwm leej lwm tus. Vajtswv yeej yuav tsis ua li ntawd rau kuv ib zaug li os. Vajtswv yog tus neeg muaj kev hlub, yog hnub ntawd ces kuv cia li lees, cia li quaj, cia li thov ces Vajtswv yeej yuav zam kuv lub txim xwb xwb li. Ib txhia yuav xav hais tias, o, yeej tsis muaj ntuj tawg os, yeej tsis muaj ntuj ceeb tsheej os, tuag ces tas lawm xwb. Peb yuav hais rau peb tus kheej hauv peb lub siab hais tias, o, kuv tsis tas los ntseeg Vajtswv, kuv tsis tas los paub Vajtswv li os. Tej no ces cov neeg neeg no lawv tsis muaj tswv yim heev, lawv xav muab dag ntxias peb kom peb ua neeg zoo xwb, lawv muab tej nyuag kev cai no los tswj peb kom peb ua neeg zoo xwb, yeej tsis muaj tseeb li os tus niag Vajtswv na. peb lub siab, yuav dag peb tus kheej, yuav ntxhi rau peb lub siab kom peb tsis txhob los txais yuav Tswv Yexus ua peb tus Tswv Cawmseej. Tiam sis no yog yus rov qab dag rau yus tus kheej xwb. Vajtswv nco ntsoov, nws yog tus ncaj ncees, nws cov lus yeej yog lus tseeb, nws yeej yuav ua li nws hais tiag tiag li. Es yog peb yuav tos txog hnub peb txoj sia twb tu lawm, ces thaum ntawd lig heev li lawm, Vajtswv txoj lus yeej hais li ntawd. Es niaj hnub nim no yog peb tseem xav ua raws li peb lub siab nyiam, peb tsis kam cia Tswv Yexus los nyob hauv peb lub siab, peb hais tias Tswv Yexus yog peb tus Cawmseej, tiam sis peb yeej tsis cia Tswv Yexus ua tus Tswv ntawm peb lub neej, ces peb dag peb tus kheej xwb, peb yeej tsis muaj Tswv Yexus nyob hauv peb li. Nco ntsoov, yog yus yog tus ntseeg tiag tiag lawm, Tswv Yexus yog yus tus Cawmseej thiab Tswv Yexus yog yus tus Tswv thiab Tswv Yexus twb muab lub siab tshiab rau yus lawm, yus lub siab yog yus lub siab xav mloog Vajtswv lus, xav ua yus lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag, xav ua yus lub neej kom Vajtswv qhuas yus. No yog tus neeg es nws ntseeg tiag tiag li. Vajtswv yog tus yuav txiav txim rau txhua leej txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no, yeej tsis muaj ib tug yuav khiav dim Vajtswv txoj kev txiav txim li. Lo lus thib plaub es neeg yuav nug yog nyob ntawm nqe 7, nws hais tias, tiam sis yog kuv ua tsis ncaj ua rau sawv daws pom tseeb hais tias Vajtswv yog tus ncaj, thiab ua rau Vajtswv tau ntsej muag, yog li ntawd ua li cas Vajtswv tseem ho yuav rau txim rau kuv thiab? Nws nug tias yog tias kuv ua tsis ncaj, kuv ua tsis ncaj qhov ntawd ces twb ua rau Vajtswv tau ntsej muag lawm, es yog li ntawd Vajtswv ho txiav txim rau kuv ua tsi? Tsim nyog kuv haj yam mus ua txhaum ntxiv, Vajtswv thiaj li haj yam yuav tau ntsej muag, Vajtswv thiaj li haj yam yuav ncaj no xwb. Povlauj hais tias tus neeg es xav li ko yeej tsim nyog raug Vajtswv lub txim kawg li lawm. Yog kawg tseem muaj lub siab uas xav li no thiab, ib yam li peb cov me tub me nyuam na yom, lawv hais rau peb hais tias koj twb paub hais tias koj yug kuv los zoo li no, ua cas koj ho yug kuv los ua dab tsi, kuv tsis tau ntiav kom koj yug kuv na no yom. Peb cov me nyuam es thaum lawv hais li no mas tu peb siab heev li. Peb cov neeg es txhaum ces peb tseem hais tias o, yog kuv ua kev txhaum es Vajtswv pom Vajtswv qhov ncaj ncees ces Vajtswv cia kuv haj yam ua txhaum ntxiv xwb, es kom koj thiaj li pom koj qhov ncaj xwb na yom. Peb tseem muaj lub siab xav phem li no xwb. Povlauj hais tias yog nej tseem muaj lub siab uas xav phem li no thiab ces lub txim tuag uas Vajtswv muab pub rau nej ces yeej tsim nyog kawg li lawm. Es kom peb txhob yog cov neeg uas xav li no, peb tsis txhob muab Vajtswv txoj lus tig kom raws li peb lub siab nyiam. Vajtswv yog tus ncaj ncees tiag tiag li, Vajtswv yog tus yeej yuav rau txim rau neeg ntiaj teb tiag tiag li. Es yog peb tsis txais yuav Tswv Yexus los ua peb tus Tswv Cawmseej ces peb yeej yuav tsis dim ib zaug li. Yog li ntawd, thaum xaus no, thov kom peb sawv daws paub hais tias yog peb paub Vajtswv txoj lus, yog peb tau hnov Vajtswv txoj lus, peb tau nyeem Vajtswv txoj lus, peb tau mloog Vajtswv txoj lus, ces peb yog ib tug uas muaj hmoo heev li, muaj nuj nqis heev li, rau qhov Vajtswv txoj lus yog txoj lus tseeb, Vajtswv txoj lus yog txoj lus uas cawm neeg txoj sia. Es nej nyob lub teb chaws vam meej, nej muaj lub sij hawm nyeem Vajtswv txoj lus, nej muaj lub sij hawm tau hnov Vajtswv txoj lus, nej yog ib tug uas mus pe hawm Vajtswv, nej hnov Vajtswv lub suab, Vajtswv niaj hnub qhia nej txog Vajtswv txoj kev cawm dim, nej yog ib tug uas muaj hmoo heev li. Es kom nej txais yuav Tswv Yexus los ua nej tus Tswv Cawmseej thiaj li yuav tsis lig rau nej. Yog nej muaj Tswv Yexus ua nej tus Tswv Cawmseej lawm, tsim nyog nej ua Vajtswv tsaug es Vajtswv qhib nej lub qhov muag, es nej thiaj los paub qhov tseeb, es nej thiaj li dim nej lub txim. Tsim nyog nej ua nej lub neej pub rau Vajtswv. Vajtswv txoj lus yeej yog txoj lus tseeb. Neeg ntiaj teb yog neeg dag, Vajtswv yeej tsis yog tus txawj dag. Txhua lo lus Vajtswv hais, Vajtswv txoj lus yeej yuav tsis poob ib nqe li, Vajtswv hais li ntawd. Qhov uas Vajtswv hais txog hais tias neeg yeej yuav poob ntuj tawg, yeej muaj tseeb. Qhov Vajtswv hais tias Vajtswv npaj ntuj ceeb tsheej rau peb lawm yeej muaj tseeb. Qhov Vajtswv hais tias Vajtswv yuav txiav txim rau cov neeg nyob hauv lub ntiaj teb no yeej muaj tseeb. Qhov Vajtswv hais tias yog nej los txais yuav Tswv Yexus ua nej tus Tswv Cawmseej ces nej thiaj li yuav dim Vajtswv txoj kev txiav txim yuav los tom ntej no, qhov no yeej muaj tseeb. Es kom peb ntseeg Vajtswv txoj lus li Vajtswv hais. Peb tsis txhob dag peb tus kheej hais tias, o, tej no yeej tsis muaj ib zaug li os, tej no ces cov niag xib fwb lawv lam dag los ntxias peb kom peb thiaj li tso nyiaj hauv church es kom lawv thiaj li muaj nyiaj, o, kom peb khoo peb kom peb txhob ua kev lom zem xwb os. Peb txhob ntseeg li ntawd. Neeg ntiaj teb yuav hais li cas peb txhob ntseeg, tiam sis peb yuav tsum ntseeg Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus yeej yog txoj lus tseeb. Vajtswv txoj kev txiav txim, Vajtswv yeej hais tias Vajtswv yeej yuav txiav txim rau txhua leej txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no. Vim Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li, Vajtswv thiaj li txib Vajtswv tus Tub los hauv lub ntiaj teb no. Tus uas ntseeg Vajtswv Leej Tub, tus ntawd yuav tsis raug kev ploj kev tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tus neeg es nws tsis ntseeg Vajtswv tus Tub ces nws twb raug Vajtswv txiav txim lawm. Thaum kawg Vajtswv yuav muab nws pov rau tom ntuj tawg, qhov no yog qhov tseeb. Vajtswv hais li no lawm ces yeej muaj tseeb tiag tiag li, es kom peb ntseeg qhov no. Vajtswv yeej yuav txiav txim ncaj ncees rau txhua leej txhua tus raws li tej uas peb tau ua los lawm. Vajtswv yog tus uas ncaj ncees, ncaj ncees tiag tiag li. Vajtswv paub hauv peb lub siab, peb txoj kev xav phem npaum li cas, tob npaum li cas. Es Vajtswv muab Vajtswv txoj kev cawm dim los rau peb. Es yog peb tsis kam txais yuav Vajtswv txoj kev cawm dim ces peb yeej yuav raug Vajtswv txoj kev txiav txim ncaj ncees. Qhov uas ncaj ncees kuv tsis muaj Tswv Yexus nyob hauv kuv no ces tsim nyog Vajtswv muab kuv pov rau tom ntuj tawg. Rau qhov kuv yog tus uas ntxeev siab rau Vajtswv, kuv yog tus uas mus tuaj ntxwg nyoog tog, ntxeev siab rau Vajtswv, tsis kam Vajtswv ua tus Tswv ntawm kuv lub neej. Kuv xav ua tus Tswv ntawm kuv lub neej, kuv xav ua tus Tswv ntawm txhua tsav yam, kuv yeej tsis qhuas Vajtswv, kuv yeej tsis hwm Vajtswv, kuv tsis ua Vajtswv tsaug rau txhua tsav yam es kuv muaj nyob hauv kuv lub neej, kuv khav hais tias yog kuv lub dag kuv lub zog xwb, ces qhov Vajtswv muab kuv pov rau tom ntuj tawg yeej tsim nyog kawg li lawm. Yog kuv tsis kam los txais yuav Tswv Yexus ua kuv tus Cawm Seej, kuv tsis kam muab kuv lub neej pub rau Vajtswv, kuv yeej yuav raug Vajtswv txoj kev txiav txim ncaj ncees tiag tiag li. Vajtswv yog tus uas ncaj ncees. Hnub uas lub ntiaj teb no kawg, Vajtswv yeej yuav txiav txim ncaj ncees rau peb txhua leej txhua tus. Es peb kawm Vajtswv txoj lus li no xwb. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej kom nej to taub Vajtswv txoj lus, lub ntsiab ntawm Vajtswv txoj lus hnub no hais tias Vajtswv yog tus uas ncaj ncees tiag tiag li. Vim nws ncaj ncees nws thiaj li yuav txiav txim rau peb txhua leej txhua tus kom ncaj ncees. Es cia peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv ntuj peb leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, Vajtswv peb ua koj tsaug. Koj yog tus uas ncaj ncees, Vajtswv koj yog tus uas dawb huv, koj yeej yuav txiav txim ncaj ncees rau peb noob neej txhua leej txhua tus Vajtswv. Thov koj foom koob hmoov rau koj txoj lus hnub no, cov uas tau hnov koj txoj lus hnub no qhib lawv lub siab Vajtswv kom lawv yuav paub hais tias vim koj yog tus uas ncaj ncees koj thiaj li yuav rau txim rau cov neeg nyob hauv lub ntiaj teb no. Es cov uas twb txais yuav koj ua lawv tus Tswv Cawm Seej lawm, pab kom lawv yuav txawj ua lawv lub neej ncaj ncees pub rau koj Vajtswv. Cia Vaj Ntsuj Plig kav lawv lub siab, cov neeg uas tsis tau paub koj lawv hnov koj txoj lus hnub no Vajtswv, qhib lawv lub siab kom lawv yuav txais yuav Tswv Yexus ua lawv tus Tswv Cawm Seej, lawv thiaj li yuav dim lawv lub txim Vajtswv, lawv thiaj li yuav tsis raug koj txoj kev txiav txim yav tom ntej no. Es me nyuam ua koj tsaug rau txhua tsav yam hnub no peb kawm tas Vajtswv, me nyuam muab peb sawv daws cob rau ntawm Tswv Yexus koj lub npe uas zoo kawg nkaus li. Amees. Es peb kawm Vajtswv txoj lus li no xwb, lwm vas thiv peb mam li rov qab sib ntsib dua.